Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kami channel Poskokom. Hari ini ada Asus AMD Radeon ya, Athlon Gold. Setaranya mungkin setara Core 3 ya. Ini belum dimatikan. Hari ini mau upgrade, mau ke ini RAM-nya matikan saja, belum dimatikan ya. Mau di upgrade ke RAM 8 GB ya. Waduh, mati nih. Oke, sudah kita matikan ya. Model-model Asus. Bautnya ada 1 2, kameranya ya, setting kameranya ya. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ada 10 baut ya. Ada 10 baut. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Untuk Asus ini ada bautnya, ada yang panjang, ada yang pendek. Jadi mesti untuk kalau kita buka-buka sendiri di rumah mesti agak perhatikan ya, karena bautnya ada yang panjang, ada yang pendek. Kita proses ya langsung ya. Ini panjang, yang tadi pendek ya. Jadi harus hati-hati kalau yang pendek terpasang panjang, nanti nembus ke mesin atau ke part lainnya. Nah, ini pendek. Jadi baut panjangnya yang bagian sini 1 2 3 4, yang lainnya pendek semua ya. Oke, kita langsung proses membukanya ya.
pelan-pelan ya biar gigi-giginya nggak patah ya. Ini sudah aku buka. Iya. Wadaw, kotor banget. Oke, ini penampakannya ternyata ada slot 1, jadi dia onboard 1, bisa dipasang 8, jadi total nanti 12 giga ya. Cuman ini kita pause dulu, kita mau bersihkan kipasnya ya. Oke, tadi kita pause ya videonya karena kipasnya kotor banget. Sudah kita bersihkan ya, alatnya sederhana ya, kipas atau sikat gigi atau kuas makeup. Dan kita semprot juga pakai kompresor mini di depan ya. Jadi kita pause karena kompresornya ada di depan. Nah, sekarang kita proses pasang RAM. Untuk pasang RAM ini, buka apapun dari laptop ini, hal yang pertama harus kita lakukan adalah melepas soket baterai. Jadi kita memutus arus setrumnya dulu. Soket baterainya ini ya. Soket baterainya ini. Ini sistemnya cabut. Oh ya, diangkat dulu, baru ditarik ya. Oke, untuk soket baterainya dia lepas ini harus tarik atas, tek, dia sistemnya tekan ya. Dan ini penguncinya. Sekarang langsung aja kita pasang RAM-nya. Jadi nanti ini terapan giga, dia onboardnya 4 giga, kita pasang 8 giga menjadi 12 giga ya. Oke, sudah terpasang, kita pasang lagi soket baterainya. Oke, sudah terpasang soket baterai, kipas sudah kita bersihkan. Kita pasang lagi. Kita pasang ya. Kita pasang lagi bodinya. Pasang lagi bautnya. Hati-hati ya, ada baut pendek, yang di bawah ini bautnya pendek semua. Bagian awas jadi patung ya gitu. yang di bawah ini bautnya pendek semua. Nah, bagian tengah sini ini dan ini bautnya agak panjang ya. Jangan diusahakan jangan sampai tertukar, takutnya ketika yang panjang masuk yang pendek nanti kena bagian mesin atau apa gitu ya, yang bakal bisa berpotensi merusak laptopnya. Oke, ini buat pendek lagi di pojok sini. Nah, ini bagian sini bautnya panjang, jadi panjang di sini, di sini, di sini, dan di sini, di sini dan di situ, di situ dan di sini. Oke, pojok sini ada ini pendek ya. Kita periksa lagi apakah sudah kencang semua. Standar aja ya, jangan sampai terlalu kencang juga. Dirasa-rasa.
habis bersihin tadi ya debunya, disemprot pakai kompresor tadi. Ini yang makainya. Oke. Oke, bisa selesai ya pemasangan RAM 8 GB, jadi total RAM-nya menjadi 12 GB. Ini kita mau cek RAM-nya, dia pakai password ya, jadilah 4 GB onboard ditambah 8 GB jadi 12 GB. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.